media takhuk tei bukhuk songno hambai. Tini Tripura Adivasi Pradesh Congress bai kobokjak kokthum panda. Oro manjak chini Vice Chairman Gautam Debbarma, General Secretary Manmohan Reang tai Jilin Reang, tai chini Senior Leader Shivchandra Debbarma. Tini ni press meet basically tabuk je illegal migrant rok twi jeta o hasteo chengwi tongmani. Tini jaga nai tongnai o hasteni jotto takhuk bukhukno ani khakchangma hambai yapharwi kok kisa sanai. Illegal migrant no twiwi Tipra Motha basically tabuk o hasteo kwbangma jagao norok samung khai tongo, kaham kok. Phiyaba chwng kaisa Rajano 14 tarikh o kaisa chithi rwkha. Abo clarification khaina bagwi. Illegal migrant bo cut off date no base khaiwi o agitation ba bibhinno movement choli tongo. Chwng swngkha Tipra Motha clarification rwdi je bo cut off date, karon oro CAA, agi CAB tongmani, CAB tongmani jaga tabuk CAA wngkha. Tai kaisa kok khnakha, 19 tarik June o kaisa notification khaijak. O notification o tamo tong? O notification o clear tamo swijak tong? Tamo base khaiwi tamo illegal migrant no twiwi kok sanai tong? Ba 19 tarik ni. Tabuk ek mas ni bisingo sara Bharatborsoni bibhinno jagani, bibhinno hasteni illegal migrant no rwkhlainani kok. Tai chini o Tripura hasteo bwswk jora tamo khaijak kha, abo chwng swngna muchungo. 14 tarikh o jokhon ang chithi rwkha, clarification rwna bagwi, chini founder Tipra Motha Pradyot Kishore Debbarma no. Bo 14 tarikh ni sarikni 5:38 minute no ano phone khai sakha je chwng 1971 ni cut off date no chwng base khaiwi tabuk samung khai. Ang swngkha bono, kintu India government to CAA already implement khai tongo. 2014 31st December abono base khaiwi se o chini hasteo bo haino illegal migrant no identify khai. Bo ano ekta kok sakha, ani Supreme Court o case khaijak tongo, abono twi. Supreme Court o nwng case khaimani khaiyani abo to tabuk bo bwswk jora twi samung nangwi tongo abo siya. Karon already 31st December 2014 no base khaiwi CAA already lagu khaikha. Tabuk Tipra Motha sorkar bai tongo. Borokni kok chini o hasteni kwbangma Tiprasarok, kwbangma Tiprasarok kwbangma Tiprasarok phailaio, thanglaio, wnglai tongo. Tabuk ang kisa swngna muchungmani hai se je founder Pradyot Kishore Debbarma Raja, bono swngna muchungmani hai se je bini kok puila jati ulo party, Greater Tipraland, no compromise, kuch na kuch, permanent solution, interlocutor, Delhi jana padega, Roman script, accord, Duijon montri tai khoroksa MP, DM transfer, Bangladeshi post back tabuk. Aswk kwbangmani bisingo bobo implement khaijak kha. Greater Tipraland ni mungwi andolon chengkha, Tiprasarokno thansa hwnwi thansa khaikha, kaham kok. Kintu Tipraland, Greater Tipraland kwrwi kha. No compromise. No compromise o ang nukha Pushpabanta Palace. Pushpabanta Palace to borok rwya, o bai compromise khaiglak hwnwi borok kintu andolon khaikha. Ulo prai 203 koti rang mankha, tai 200 jonano chakri rwnai. Ai hwnwi abo bo compromise khaikha. Tei no compromise khe jaga, tini compromise wng thangkha. Oro kaisa kok sana muchungo ang. 13 tarik June, thanai 13 tarik June o Bodoland, Bodoland o Dimasa Hao district o 9000 acre aroni bororokni jagano dokhol khainani chesta khaikha Hemanta Biswa Sarma. Abo a jagano nagwi Adani group no rwnai. Adani aro tap bidyut kendro khainai. Kintu aro Jibanta Biswa Sarma, Jibanta Biswa Sarma hwnwi khoroksa BJP ni neta, bini yakni khai a jagano seklai. Aroni bwrwi cherai jotono ang nukha, mane bulldozer bai khe nok swbaina arambo khaikha. Norok bo nisi nukha. Kintu ses porjonto aroni borok rok jebhabe protibad khaikha, abono yakarwi ma thangkha. Ahai khe Jharkhand, Jharkhand o 3 bochor ni swkang chini Adibasi borok rokno aro tap bidyut kendro khaina bagwi ahai kheno khaikha. Satta tap bidyut kendro khaijakha Adani group bai sara Bharatborsho. Aro 8000 borokno chakri na kok tongmani, khoroksa chakri kwrwi tini. Hai khe chini borokrokni jaga dokhol khaina tini Pushpabanta Palace bo ani rajani kaisa mukumu hukumu. Abo swkmana bagwi tini Taj Hotel bai compromise khaikha. Tini oro o kok ma sanai, Rashtrapati Droupadi Murmu phaiwi abono foundation of lay stone khaikha. Aro Bir Bikramni museum, Raja Bir Bikramni museum khaijaknai. Phiyaba bahai khe abo movement khai tongma tongma abono compromise khai paikha CI. Hingke Tiprasa rokno tini clear cut sana dorkar. Norok tamo nai? Norok tamo sana nai? Aboni bagwi chwng o illegal migrant no twiwi kaisa chithi rikha. Tini porjonto tai salni kheno pai tongo borokni 19 tarik. O salni kheno pai tongo, o salni paikha hwnkhe khorok bwswk illegal migrant post back khaijak kha, abo kisa clarification rwkhai belai khe chanai hinwi chwng uansukgo. Tamni bagwi hinkhe borok tini Tiprasa, mane Tipra Mothani kwnwi montri oro Biswapati Debbarmani kok bai khoroksa ha montri, khoroksa food montri. A kwnwi montri tongmani tini illegal migrant no twi jebhabe borok andolon khai tongkha, aboni clarification chwng sano. Bini bagwi tini ang o hasteni joto Tiprasarokno ang koina muchungo, kisa uansugwi samung khailainani dorkar. Chwng Tripura Adibasi Congress Committee illegal migrant no twiwi thanai Chief Secretary no chwng kaisa deputation rwkha. 21/5/2024 no chwng kintu illegal migrant no twi Chief Secretary thani chwng clear cut sakha. A 2014 ni 31 December ya, 1971 salno base khaino aro ma khainai. Illegal migrant no identification ma khainai. Chwng o kok sakha, ebong CAA oro jate lagu ta khaijak thung, aboni kok chwng sakha. Aboni bagwi Tipra Mothani jara netritwo tongnai, chini Tiprasarok bibhinno jagao jebhabe bui chui khlaiwi ereng ereng thanglaio, aborokno kisa uansuknani bagwi chwng Tripura Adibasi Congress Committee ni wngwi chwng koio. Tai Tiprasa, Tripura Tribal Area Autonomous District Council o 2007, 2021 ni phaimani pore tini porjonto Tiprasarok khorok bwswk chakri mankha. Chakri kelenkari wngmani aboni thikbabe inquiry wngkha, tamo report phaikha, jebabe allegation phai tongo corruption ni, aboni somporke borok chwngno tamo sanai, Tiprasarokno tamo sanai, abo chwng Tipra Mothani thani chwng swngmung karo. Hambai. Chwng khamle, chwng memorandum CAA ni birudde chwng memorandum rwkha, ebong o CAA no oro ta lagu ta khaitun, 1971 no cut off date khaitun, abo chwng Chief Secretary thani 24 tarik May no chwng rwkha, obono chini movement hai se. Tai tamo movement nai? Hajar hajar borok no twi movement khai khe nuknai, buko sa hajar hajar movement no, movement twi khai kha, tala rilai kha, buko DMT ni bo transfer ya bole? DMT ni bo transfer ya bole? Ano sadi Kokborok ni bagwi tini andolon khailai ya, Kokborok tini bo o jaga ni jaga tongo, tini ang rohornai sidi, CBSE eba ICSE no sidi rohornai, Roman script bai, English script bai jate Kokborok wngthun, aboni bagwi chwng bo sidi prepare khaikha, tabukno speed post rohornai, ebong tamo hwnmano, email khai kaisa rohornai. Kaje borok je je kok sawi Tiprasarokno nokharwi tongo, ereng ereng, ereng ereng no hwnmaya bo. Aboni bagwino ani swngmung tini Tripura Adibasi Congress Committee ni wngwi ekmatro Congress Party no Tiprasarokno mwthang manlaiya. Tini oro ADC chalok khainai sao ba? Tini thasingo ang jeta samani Assam ni kok. Tini oro patta rijak tongo. O patta hajar hajar borok patta manjak. A patta manjak thani Adani Group no ri rikha. Jemon Pushpabanta Palace no rwma hai. Andolon khaikha Pushpabanta Palace no chwng riya hinwi withdraw khai rikha. No compromise, compromise khai rikha. A kok se ang swngwi hai se. Chwng je Tripura Adibasi illegal migrant ni birudde kok saya ba andolon khai hai, chini andolon obo hai se. Chwng rikha Chief Secretary thani, je matro CAA lamkha, loge loge no chwng rikha hai se. Obo se chini kok. Bini bagwi Tiprasarokno chwng sana muchungo phaidi. Adibasi Congress ba Pradesh Congress aboni bisingtwino chwng sara Bharat borshono guri tongo Adibasi rokni bagwi chini Rahul Gandhi. Hambai.